kuminsá kore for di kara di e hòmber. I el a bisa, Bo sa? Miéntras tabata papia, el a rekordá kosnan ku el a siña di un skol primaria di Suva. E ta splika ku su mama mand'é skol ei pa tres aña. I e ta splika ku e ta kòrda historianan di Beibel i e kantikanan. Klaramente a mira e bida di e hòmber a wòrdu impaktá pa un eksperensia positivamente na un skol primaria atventista. I despues el a yama e propietario di e empresa. Den korto tempu un hòmber indio i a mira e pastor Joe i a bisa, Oh, ta bo? Mi konosé bo! Algun aña pasá un mucha muhé atventista ku tabata traha huntu kuné a invit'é na un sabat speshal. I abo, Joe, abo pastor Joe tabata esun ku tabata prediká. Di paden e pastor tabata sinti hopi agradesido ku e mucha muhé a yega di invitá e hòmber ei aki na iglesia. E propietario a puntra, Dikon bo ke kumpra e finka? Kiko ta e propósito? I pastor Joe a kontestá, Ta pa un iglesia pa hóben. E propietario a puntr'é, No ta pa invertí? I pastor a kontest'é, No ta, no ta e tipo di invershon ei, sino invershon den hóbennan. E propietario a smile i bisa, Nos ta enkantá di bende propiedat na un iglesia òf na un organisashon religioso. Despues di un pousa, el a añadí i bisa, Mester mester haña e 10% den 24 ora. Sin problema, Pastor Joe ta pensa i ta bisa, Nos tin e sèn di ofrenda wardá na banko. Aki nan mi ta finalisá e parti unu di e historia misionero. Mi kier invitá bosan pa no pèrdè otro siman pa bini asistí na nos iglesia i asina por skucha e parti dos di e historia aki. Danki pa boso atenshon. Diomari, danki pa e bunita historia misionero. Para bon. Bin otro.